Bagaimana sosial media ini tercipta, tapeurunoe beupah, sehingga orang ini mendapatkan penghasilan dari itu. Baru kong tanyoe fisik, media dan keuangan. Nyan, tapi peuyakin ilée, peuyakin ilée lôn meunyoe gobnyan. Padahai lôn i luwa ulée nyan lagée peugah nyan. Ha, meunyoe pasukan le that talông lam pasukan gobnyan, walaupun lôn hana kupeugah ngon KPA, pasukan droe keu laén le cit. Tapi uroe nyoe, hai geupeuyakin lôn gobnyan, bahwasanya nyang beutôi-beutôi awak Aceh Merdeka. Kon bin nyang diciptakan oleh Setioso, watée nyan yak ba di Minimi yak tueng lé gobnyan, pemenang Jokowi, pemenang Irwandi, berlawanan. Nyoe, harôh geujeh trauma keu gobnyan. Geupeudeuh beutôi-beutôi baru kupeuteh ju. Abu, Abu, lakée meu'ah, Abu. Nyan ka teudoh, Abu. Hana payah lé. Nyan ureuëng muphom, muphom. Nyan. Nyang hana muphom, hana muphom ju, Abu. Meunan maksud lôn. Jadi, makanya Abu hai lôn pakai pikiran, pakai mata até, pakai mata pikiran. Tapi saboh mata até, mata pikiran. Nyan seulanjut jih tapike di tanyoe. Baru tacok keuputusan inan. Makanya ilôn peureulée ureuëng droe nyoe neuduek ilée. Nyang pakar-pakar ahli neupeugah droe nyoe hayi-hayi jago-jago neuduek ilée, keuneuk neupajoh peue saboh meja. Nyan sagai. Seulanjut jih terserah rakyat. Ka beutôi, ka beutôi. Ha. Ka beutôi, cocok, cocok, cocok. Nyan neupeugah beutôi, droe nyoe neudebat salah apa jih, apa jih salah apa jih. Sama cit, nol cit. Hana payah tapeugah lé, oh, media ka teukoh ju. Nyang ba, nyoe bak lôn, pribadi nyoe meusalam. Pribadi nyoe, ya, pribadi kaum mu. Hanya ilôn bukan lagée ilôn cit. Ilôn kan peugah lagée kupeubuet, peubuet lagée peugah. Teupakat ku beureumpok, ku beureumpok. Teupakat ku tajak, kujak. Teupakat ku taduek, kuduek. Nyan geubuat saboh bukti uroe nyoe na beutem lagée nyan. Nyan baru, nyan hana jalan, ilôn kos mawi teutap kubuet jaroe. Dipat keuneuk duek na, dipat keuneuk dong na, dipat keuneuk éh na, dipat keuneuk makan bareng na. Maka hana that peureulée kupeuleumah bak media. Ha, lôn ureuëng nyang ka deuh-deuh bak mata kau ju ilée, walaupun teungoh kusareng-sareng tu kan. Ha. Memang nyan Abu, baru lôn lagée lôn peugah Abu nyoe nah. Kronologi apakah dia di lapangan, apakah dia di atas meja, apakah dia di bawah meja, kan nampak di nan jih. Kan nampak mandum jih. Dah sam kan boh drin pasti mubée jih. Ya. Boh tadi kali pun cahaya udah. Yang menang dah. Ya. Tadi dia pun dah. Jaki, na bacut, neujak Jaki. Nyoe aneuk bansa droe. Nyoe bèk na peugah orasi nyoe keudeh, neujak aju neuduek, neujek-jek nyoe, nyoe inan. Hai seulaku ngon nyoe mak ni haji meunoe. Kosmawi geupeugah Auri, undang droeneuh. Meuseu droeneuh peugah keu Auri hana neujak. Tapi undang Kosmawi ka lakèe até neuci. Ya, berarti Auri Kosmawi droeneuh neujak. Bahasa jih peugah nyan. Hei. Ini droeneuh, presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra Kidul nyoe nyang mulia. Teungku Saring, kru seumangat keu droeneuh, Teungku Referendum, Teungku Aceh Lôn, Teungku Awe, peue, Awe, Ewe, dan Teungku Burung Tujoh, dan nyang forum. Lôn ka sabe lôn peugah, nyan silaturahmi nyan lôn ka lôn peulaku lhèe thon nyang lewat dan malah leubeh awai lom lôn peugah. Nyan ka lheueh lôn lakukan hal-hal nyang saban lagèe nyang ureueng droeneuh peulaku. Lôn jak meurumpok ngon po nyoe, lôn jak meurumpok ngon po jih. Nyan ka lheueh mandum, ka lheueh fase nyan lôn ka lheueh lôn lewati mandum nyan. Nah, maka melahirkanlah sikap revolusi solusi jih. Nyan akibat ka lheueh lôn kunjungi. Ka lheueh lôn meurumpok ngon po nyoe ngon po jih. Nyan ka lheueh meurumpok. Baik deungon, peue kheun, almarhum-almarhum nyan mandum ka le that ka lôn rumpok. Sampai gurée Aceh Selatan ka lôn jak. Bak Teungku Usman Teuga, deungon bak Abu Sanusi almarhum nyang peuteubiet ideologi GAM independen, dari gobnyan lôn cok, kon hana lôn pakat. Di panyang that nyan, ka lheueh lôn tapeubuet. Cuman uroe nyoe, kon ka lheueh neudeungoe statement dari ureuëng-ureuëng nyoe, baik Abu Salam, baik Teungku Burung Tujoh. Meunyoe tapeuék Teungku Syeki dalam silaturahmi nyan, atau dalam grup WA nyang ureuëng droeneuh peubuet, nyan akan gadôh mandum. Jadi, bék neusasarkan keu lôn laju. Kiban, dari adoe lôn Teungku Abu Salam. Nyan sabe-sabe geupeugah lôn ata bin bayeue, ata bin yue, ata urusan kok salah keu lôn. Nyan neukalon keudroe dari pembicaraan. Lôn lawan jih Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Nyan memang lôn, lôn akui. Karena meunyoe untuk lawan Malik dan Muzakir Manaf, kon lôn lawan karena kepentingan pribadi nyan. Lôn lakée tanggong jaweueb ateueh peue nyang ka jipeulaku, jak bubarkan teuntra, jak bubarkan, jak koh-koh beudé, jak cok partai, jak meuseunang-seunang, jak pakai bajée pramuka inan, dan kemudian jak peukong NKRI, nyan hana cocok deungon pikeran lôn. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh nyan cocok, kan ka lôn peugah, lôn hana lôn larang. Ha, neujak laju. Ha, jadi lôn watée lôn woe pun, ilôn kon na keuterbatasan. Meunyoe lôn jak woe troh keunan jak meupaké-paké ngon lôn, jak, arti jih, jeuet sampai krek-krok karu, ya kan? Karena ilôn lôn peutheun nyan ideologi kheun, berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe ideologi Aceh Merdeka jeulaih baiat dan sumpah, jeulaih jih tujuan. Ha, jadi nyan keuh nyang uroe nyoe mantong beda ngon ureuëng droe cara seumiké, umpama lôn hana masalah. Hana lôn peusalah ureuëng droe, jak, malah lôn doa, lôn meudoa, jak, seumoga beumeuhasé silaturahmi nyan. Jadi keutika lôn hana troh, bék keu lôn laju Teungku Sareng neupeusalah. Eunteuk meunyoe troh lôn, justru bubar geurakan nyan atawa karu, kan sayang. Teunyata eunteuk jeuet keu masalah. Leubeh göt bék troh, kareuna awaknyan jiteupeue. Lôn nyoe hana kompromi ngon peunjajah, hana kompromi ngon peungkhianat. Kareuna lôn ureuëng ka tuha, ka meukab ideologi. Hana istilah lôn hana meu'oh, hana meu'oh peungkhianat. Peungkhianat teutap lôn sampaikan nyan peungkhianat. Kareuna pakon? Di dalam peujuangan, setiap na peujuangan, sabe-sabe na peungkhianat. Setiap na peungkhianat, hana soe bi peungadilan. Maka lam revolusi nyang lôn konsepkan nyoe, nyoe poin phon ilée, ganyang peungkhianat, lheueh nyan sita harta peungkhianat, dan kemudian bubarkan nyang peukong-peukong huköm Indonesia, dan barô keu lhée. Barô keu lhée atawa keu peuet adalah neuntukan sikap bahwa bansa Aceh hanjeuet jipeutalo prang. Hanjeuet meunyeurah. Kareuna bansa Aceh hana lam seujarah peutalo prang dan meunyeurah. Seuri nyang geutem. Tapi uroe nyoe soe nyang peutalo prang? Kon musoh nyang peutalo prang. Kon musoh nyang tanyoe buet talo prang. Tapi Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan, nyan keuh ureuëng nyang peutalo prang. Ureuëng droeneuh galak ureuëng jipeutalo prang, jipeurhot maruah bansa Aceh. Nyan teuseurah ureuëng droeneuh. Lôn hana lôn tem. Siribée goe lôn tem maté daripada lôn jak peubeutôi ata nyan. Nyan cara lôn seumiké, Teungku, nyang mungken ureuëng droeneuh hana cocok. Watée hana cocok, hana masalah. Ha, di lôn trok lôn jalankan cara lôn seumiké, ureuëng droeneuh jalankan cara droeneuh seumiké. Meunyoe ka itamong lam geurakan Aceh Merdeka untuk revolusi solusi untuk merdeka, beutôi harôh na poin-poin nyan. Meunyoe hana poin-poin nyan, ngon kon Aceh Merdeka. Pati peukong aju MoU Helsinki, lôn hana pantang. Ha, peukong aju partai, lôn hana pantang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku. Nyoe teungoh tapeugah haba. Gata teuga ceramah presiden? Ha, ni kalau. Nyan dibayangkan. Pasti. Assalamualaikum. Lôn ya nak. Lôn ya. Beda, lagi antara nu berapa? Anak tua yang pendek anak. Ya, ni kalon Teungku nyang forum tu. Ilôn keu watée ureuëng droeneuh peugah lôn deungoe, lôn simak. Nyang kiban-kiban tajak peusapat siku lagée nyan. Hana meusapat. Hana meusapat siku. Tapeugah nyang beutôi ditantang, nyang didukong nyang salah diapresiasi. Makiban ikab siku ngon lôn, ilôn hana lôn tem. Ureuëng droeneuh jak, jak aju hana boleh. Nyang penting lôn hana lôn larang ureuëng droeneuh jak. Ureuëng droeneuh larang ata lôn jak. Nyan hak ulôn. Jadi nyang jeuet lôn sampaikan meunan Teungku-teungku lah, sambong lé ureuëng droeneuh, lôn deungoe, lôn simak haba ureuëng droe sampai habéh. Lanjut. Assalamualaikum. Wah, haba malum rakan-rakan yang mulia. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe payah na host tukang peusilahkan. Meuhana leubeh tapeugah haba meusigoe mandum. Duri deungoe. Hah? Ka tiadong ju deh, tiadong ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu ureuëng droe mandum, saleuem mulia, saleuem meucen sama-sama bangsa, saboh rumoh, saboh keuluwarga. Kiban? Berarti saboh haba lôn ilée kan? Jeuet Teungku, meukalam droeneuh lé. Jeuet. Nyang marah, nyang marah. Inoe lôn deungoe Abah Syeki meu'ah, nyoe lôn bantah Abah Syeki lé. Nyoe lôn lakée meu'ah. Di saat nyang geupeugah, Muzakir Manaf isok bajée pramuka, isok nyoe ipeukong, nyoe ipeukong jih, sedangkan gobnyan putra geupeugét. Aci neupakék ngon logika awak droeneuh nyang akai sehat. Sedangkan kan, dong ngon presiden, sedangkan nyoe kan bela sidroe ureuëng. Sedangkan di Muzakir Manaf, dalam pemerintahan wajar. Sedangkan kan na dalam pemerintahan. Yang kedua, geutantang dari awai pun supaya hana menang Irwandi. Inoe ka geupeugah nyoe cok damé, cok damé jih. Dari awai pun jih neuteun dari gunong droeneuh. Nyan logika sehat. Lôn jaweueb. Ka tapersilakan keu Presiden. Presiden DCRRA. Luar biasa. Kru semangat betul. Sidroe-droe yang mulia. Jadi kan meunyoe tapeugah haba sigoe, ndak hana geujaweueb. Sidroe-droe tapeugah haba bangat tarah mandum-mandum. Jroh Teungku Priyansyah, 1987. Nyoe gobnyan nyang peugah haba. Karena hana paih takalon kan. Jadi, teuntée ka lheueh lôn bi peunjelasan sabe seulama 3 thon kampanye nyan, bahwa lôn nyoe kon peutinggi GAM, nyan neudeungoe lé. Lôn nyoe dalam 1976 nyan, lôn hana sibagai meuntroe GAM. Lôn hana sibagai panglima GAM. Lôn sibagai bansa Aceh nyang ikot ideologi Aceh Merdeka dari 1978. Jadi nyan nyang beda inan. Jadi keutika cok damé nyang bahasa ureuëng droe nyan hana lazim lôn peugah, nyang saboh ilée. Maka ureuëng nyang cok damé nyan tingkat Malik Mahmud, Muzakir Manaf sibagai panglima. Göt brok nyan payah awaknyan talakée tanggung jaweueb. Meunyoe göt, alhamdulillah, lagée nyan harapan. Meunan ka brok, meunan hana sisuai lagée ideologi Aceh Merdeka, wajéb lakée tanggung jaweueb bak jih. Peue mantong nyang teujadi. Meunyoe deungon pribadi lôn, nyang ka lôn peugah, lôn seuteulah lôn dari Australia, beda warga negara ka. Watée nyan warga negara Australia. Uroe nyoe ka jeuet keu warga negara Indonesia. Ka jeuet warga negara Indonesia nyoe adalah lôn na hak undang-undang inan. Saban lagée lôn cok hak undang-undang di Australia. Lôn sibagai rakyat, posisi lôn inan sibagai rakyat Indonesia. Lôn hana beuteuntangan peue nyang lôn peubuet deungon huköm nyang na lam ideologi Aceh Merdeka. Kareuna lôn hana lôn cok jabatan, hana lôn seumah merah putéh, hana lôn cok gaji, hana sapeue-sapeue. Seumeuntara, walaupun sekalipun lôn na cok gaji, cok jabatan, nyoe sekalipun, tapi lôn ka lôn peugah lôn hana. Nah, lôn hana urusan kareuna lôn kon peumimpin. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, si Malik Muzakir Manaf nyan adalah saboh kondisi terpuruk. Sidroe panglima, nyang gagah lagoena lam ideologi Aceh Merdeka, tiba-tiba bajée pramuka ipakée. Wajéb tapeurtanyakan. Nyan saboh peunghinaan, nyan saboh meurendahkan patriotis kheun. Meunan cit Malik Mahmud. Uroe nyoe jih sibagai meuntroe watée nyan. Keumudian uroe nyoe jak peukong NKRI di Aceh. Wajéb geutanyoe sibagai bansa Aceh meupeurtanyakan peusoalan nyan. Jadi beda Teungku, meunan cit ureuëng-ureuëng droe nyang na sinoe nyoe. Hana sidroe panglima, hana lôn kheun, hana lôn tanyong bak ureuëng droe. Peuntée nyang lôn tanyong adalah bak peutinggi nyang harôh neupaham di ureuëng droe. Nyoe kheueh ureuëng droeneuh nyang mungken neuteurimong dipaké bajée pramuka jih kana jih lam peumeurintah, nyan berlawanan, nyan bertentangan ngon ideologi Aceh Merdeka. Ilôn lôn paké adalah deungon konsep ideologi Aceh Merdeka, Aceh Merdeka. Jadi meunan Teungku Piransyah nyang jeuet lôn jaweueb, lôn nyoe hana meuikat sasoe ngon peumeurintah, hana meuikat, hana lôn pajoh gaji, hana ibayeue, hana diyue. Lôn ateueh nama bansa Aceh uroe nyoe nyang keuwargaan neugara Indonesia. Berarti jak di Aceh neuduek inoe warga neugara Indonesia. Malah 200% uroe Aceh lam Indonesia. Malah peutinggi-peutinggi nyang barokon lawan Indonesia, uroe nyoe awaknyan nyang peukong Indonesia. Nyan nyang harôh neupaham Teungku Piransyah. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Syekh Khi. Jinoe tajok keu ureuëng laén teuma, soe teuma laén. Tajok keu Teungku Aceh Lung. Sidroe-droe tajok. Silakan Teungku Aceh Lung. Silakan Teungku Aceh Lung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyan nyan cara neubi bahasa Teungku Zaki kan. Empat dua, bah dua mantong jeuet. Sama itu lagi ureuëng laén bak anu bansa. Meunan mantong. Jadi di saat ka damé, jih hana ka cerita nyoe sôk, nyoe sôk jih. Nyoe pakat muprang, pakat ju mantong jih. Ya nyoe hase sama-sama tadu pakat, ya. Tapeubuet lagée awai. Mana ni jih? Bèk na ba fitnah, bèk na ba fitnah sampai trok bak kubu keudeh. Jadi biasa-biasa mantong, nyang neugrak-grak ju sayang keu bansa. Lagée contoh lôn, ilôn hana keuneuk droe ku warga Indonesia, aneuk ku han kubi jak sikula. Nyan barô geukheun ideologi Aceh Merdeka, meunyo na cerita totong pun ngon presiden nak jak uroe ju keudeh. Göt, berarti terima kasih kepada Teungku Aceh Lung. Jinoe tapersilakan keu Teungku Iran H 1987. Bagi pokoknya macam. Kamoe persilakan. Assalamualaikum. Ini jinoe bèk lé talop nyang ka u likot. Nyang talop nyang ka u likot nyan meusti hana putôh-putôh neugara yu tapeudong neuku nyan. Jinoe keu peue misi dan misi droeneuh Teungku Zaki, berarti nyan rangkul ureuëng, berarti nyang payah neumeudua cit ngon ureuëng tuha, kon hana tapeuikot droeneuh. Ha, ramé that mantong ureuëng tuha nyang phon. Man bèk na arti kata berarti panglima pengkhianat, meuntroe pengkhianat. Tameuduek ngon ureuëng nyan na cara. Udah peugah po nyoe po jih hana beutôi. Arti nama mantong tanyoe dalam sarong jaroe penjajah nyan, teutap lagée nyan keujadian. Terima kasih. Neuduek droeneuh lagée nyan cit, kiban cit tameusahôi tanyoe mandum-mandum. Nyang mampu tabuka saboh poin politik dan buka. Nyan barô na titik poin na peugah haba, meudah peugah haba po nyoe hana beutôi, po jih hana beutôi, geura aju. Hati di geura ureuëng nyoe ka beh jalan-jalan dulu. Ha, ban. Ka jeuet na nunggu rezeki berarti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt, terima kasih Teungku Piranha. Jinoe tapersilakan keu Teungku Zainal Durian. Ci neumarit iroe bacut putrana hai. Halo, Teungku Zainal Durian. Jinoe berarti tapersilakan keu Teungku. Ilôn hana kusom-som muka, ku lagée trang ju kupeudeuh. Tapersilakan bak Teungku Saring. Ya, Teungku Aceh. Kepada Teungku Saring, kamoe persilakan dengan segala hormat. Cut, mari, cut. Beutôi, Cek, lagée peundapat ureuëng nyoe. Jinoe bèk lé tapeugah, nipu ka dukek, ka bujah-bujah, tapeugah. Kiban bicara nyoe. Contoh ureuëng laén, apa? Ureuëng deungoe benda julée. Aceh ka lagée nyoe. Ka meunoe Aceh. Memang Aceh ka lam NKRI. Kiban cara nyoe reuneuk teubiet nyoe. Jadi taduek ulée sabe peukar-peukar ureuëng droeneuh. Duek buleuen neupakat teuk. Nyang lagèe aneuk Aceh, nyang lagèe tuha Aceh peugah bunoe. Nyang ka nyoe nyan. Ho taparah aneuk bansa. Keunan tajak saban-saban neusokong. Teutapi nyoe lagèe droe neupeugah haba, nyan rhot saboh-saboh lembaga Aceh, Aceh ki. Nyan keumah dan pupuk-pupuk lagèe nyan. Jadi, leubeh keudroe teuh. Untuk apa geutanyoe berpolitik nyoe lagèe nyan model? Mangat tajak tapoh laju ka seuleusai masalah. Meunan ni cit syeh. Nyang droeneuh neupeusalah keu ureueng jih, ijih peusalah keu ureueng jih. Nyang kon nyan, kon asah argumen keu. Cari lubang nyang paleng dalam, nyang lagèe nyan nyoe peundapat bak lôn. Jadi diban neujak nyoe ka geupeuduek lé Kosmawi. Tajak berarti Kosmawi khauri uroe nyoe, geuundang tanyoe. Barokon tanyoe beungéh nyan, taböh lé beungéh nyan, tajak lé taduek. Inan taböh peugah haba. Berarti nampak tanyoe, baik buruk tanyoe kan tanyoe nilai. Ureueng laén. Nyoe bak lôn lagèe nyan peundapat. Gak sidroe-droe ureueng kan droe nilai. Gob adalah ceureumen tanyoe. Tanyoe adalah ceureumen gob. Lagèe nyan nyang peundapat bak lôn. Kayèe hana droe peugah, meusinyoe lagèe nyoe cara neupeugah neudiskusi ureueng droeneuh. Sama cit nol, hana yum. Habéh batre-batre di meunan bak tapeugah-peugah haba nyoe tan jeuet keu buet, tan faedah. Hana meunumak nyang kong. Karena kamoe nyoe ureueng awam, ureueng gampông. Hana meu'oh ranah politik nyan. Kamoe meupeugah nyang deuh meu-eu sagai, nyang han deuh meu-eu han meudengkau. Kon urusan kamoe. Nyan maksud lôn, Ceh. Nyoe droeneuh meumahan neutem woe meusu dalam acara ureueng nyoe. Nyan apa lé nak keluar-keluar di media. Ka ék nilai droeneuh lé ureueng. Tapi meuteuneuh woe, nyan maruah droeneuh nyoe pribadi buat lôn. Maruah droeneuh mungken leubeh tinggi lom, leubeh berpower lom. Mungken bah. Inan ka na ureueng tuha inan. Mungken jak poh droeneuh. Hamba. Na ureueng tuha inan. Nyoe siapapun buet peukara. Boh Indonesia, boh Aceh, boh na di kampong, boh kota. Nyoe buet ka rhot bak ureueng tuha cit. Tapi hana masalah lé, ka damé na. Nyang meunan pandangan Ceh. Nyoe keubah ilée, bukon nyang ka likot. Nyoe tajak anu tatempuh jalan barô, nyoe peundapat bak lôn. Tacok sikap nyang barô, keubijakan nyang barô bak lôn. Bèk lé taungkét-ungkét luka awai. Cabok memang ka bukon cabok nyang ka puléh, bèk lé tacungkée, bèk luka lom. Gèt, terima kasih. Gèt. Terima kasih Teungku Saréng nyang ka geubri pandangan. Nah, jinoe talakée bak Teungku Rimong Buloh. Bèk trép-trép that Teungku Rimong Buloh karena bah tiga geujaweueb lé Syekh mandum untuk, sabab mandum walaupun ramé tapeugah haba, pertanyaan tetap saboh watée lôn deungoe. Jinoe tapeusilakan kepada Teungku Rimong Buloh. Hana peue, lanjut laju. Peubuet laju babah meuheuet. Man beutôi lagée bak Ceki, tiep uroe, tiep malam, dina peudiyue lôn kalon, na teupeugah Aceh Merdeka. Malém ngon Malém Mahmud pengkhianat. Meunoe mantong Ceki, jadi bèk lé teupeugah-peugah. Neuwoe keunoe Aceh, neupuwoe udeb tajak dua tateumbak awak nyan. Tapeugah. Dua tajak. Memang droeneuh ureueng Amerika beutôi nyan, dia mantong peugah keu gob, tiep uroe. Terima kasih. Terima kasih kepada Teungku Rimong Buloh. Jinoe tapeusilakan bak Teungku Mawi. Teungku Mawi, oh, bèk lé tabi jaweueb bak Teungku Syekhi julée, sabab Teungku Mawi laén, mungkin ka tanyong nyan. Jinoe tapeusilakan kepada Syekhi neujaweueb, watée bèk panyang that Syekhi. Algot. Silakan. Mangat keu Teungku Rimong Buloh, keu Teungku Saréng, keu Teungku Priansyah, Teungku Jana, Teungku Referendum, dan keu Teungku Burung Tujoh, dan nyang forum. Nyang peue kheun cara ureueng droe peugah nyan kon cara ureueng droe, cara seumiké ureueng droe. Hana salah, lôn hantom lôn peusalah. Bahwa uroe nyoe di lôn watée lôn peugah haba, lôn berdasarkan pijakan kheun. Berdasarkan pijakan Aceh Merdeka nyang lôn peugah haba. Nyang berdasarkan pijakan nyan. Jadi watée ka lôn kalon lam MO Singking nyan na keujanggalan. Nyan kheun deungon dikoh-koh beudé nyan saboh persoalan yang sangat terpuruk. Dengan dibubarkan tentara yang sangat terpuruk. Nyan ka hana lé berdasarkan ideologi Aceh Merdeka nyang na lam MoU Helsinki. Lôn nyan sabe lôn peugah. Harus mikir. Kemudian untuk jeuet tagrak lom ideologi Aceh Merdeka, berarti harus tinggalkan nyan dilée. Pilihan jih meunan. Pilih, tinggalkan partai, tinggalkan nyang peukong-peukong RI nyan, tinggalkan. Berarti toh cit solusi, lôn bi lom solusi. Solusi jih revolusi. Solusi. Nyan keukuatan rakyat nyang ék ganyang kebijakan-kebijakan nyang hana lé sesuai dengan Aceh Merdeka, nyan keuh solusi revolusi. Nyan ka, nyan lôn jeulaih nyan, nyan hana lôn balik-balik, sampai pajan pun nyan lôn peugah. Teuntée, watée nyoe peureulée tabi peunerangan. Pakon peugah meunan, nyoe alasan-alasan jih. Nyan keuh nyang lôn sampaikan sabe sampai uroe nyoe meugok-gok donya. Alhamdulillah, mandum bansa Aceh ka jiteupeue. Oh, cuman tinggai lheueh teupeue bék peugah-peugah lé. Nyan ureuëng droe bék neupeugah. Kareuna ureuëng droe ka teupeue. Na lom mungken ureuëng nyang mantong gohlom geutuoh cok sikap jih, tapeugah laju. Nyan jitamong lam peunerangan. Oke. Keudua, peue nyang neupeugah lé Teungku Saréng pakon hana jak droe, ka lheueh lôn peugah. Bunoe geupeugah, lôn ulang, nyan statement Teungku Burung Tujoh bunoe. Watée geupeutamong Teungku Syeki lam grup, u mandum dibubarkan, hanjeuet meunyoe na Teungku Syeki. Kan ka geupeugah keudroe, meunan cit. Watée tajak keunan treuk, lôn khawatir, lôn peugah, akan teujadi saboh situasi hana göt. Kareuna ilôn teugaih that peugerakan lôn. Teugaih that pikeran lôn. Ilôn hana islah, hana meuoh. Nyan gaya lôn. Ilôn hana islah gaya-gaya lôn hana meuoh. Ha, teuntée kareuna nyan silaturahmi, lôn ka lheueh lôn peugok silaturahmi nyoe ka 3 thon nyang lalu. Sabe lôn na di Aceh. Sabe na lôn di Aceh. Cuman kali nyoe watée silaturahmi nyoe lôn han ék lôn jak, kareuna memang kondisi lôn han ék lôn woe, lôn peugah. Nyan ka saboh. Keudua, kareuna hana jeulaih misi. Kareuna geupeugah misi lé Teungku Burung Tujoh, geutanyoe kon peugah meurdehka inoe. Geutanyoe silaturahmi, tahôi mandum-mandum ureuëng. Geutanyoe nyoe adalah tabangun Aceh. Kareuna hana mungken tapeugah meurdehka uroe nyoe. Kareuna kondisi ureuëng deuk. Nyan han teurimong lam pikeran lôn. Rak lôn jak pun nyan beuteuntangan. Leubeh göt bék lôn jak Teungku Saréng. Kareuna leubeh göt lôn dukong rot likot, yaitu lôn meudoa. Seumoga silaturahmi nyoe beutroh. Ha, nyan Teungku referendum nyang jeuet lôn sampaikan. Kareuna teuk nyang lôn khawatir, meunyoe troh lôn meunan lôn keuluarkan peundapat deungon seusunggoh jih, ka karu ngon lôn. Isinan ilôn han lôn tem, geutanyoe sesama bansa inan teujadi hana göt. Nyan nyang lôn, meunyoe singoh awaknyan dipeugöt revolusi, bah dicok lé awaknyan, lôn dukong awaknyan mandum lôn peugah. Kan saboh sisi göt. Peue nyang neupeusalah kareuna lôn hana kujak, hana kujak, peugah-peugah prak. Sabe na lôn jak. Watée lôn woe, ék lôn woe. Leubeh lôn 3 thon ka lôn peulaku. Nyoe pun tagerakkan revolusi nyoe kan dasar ka lheueh tamupakat-mupakat, ka lheueh tajak-jak, ka lheueh lewat neueu lôn bak mandum TikTok lôn tamong. Hana lôn beda-bedakan, u mandum lôn tamong. Peue na si apa Asahan lôn tamong, peue na si nyoe si jih lôn tamong kan. Mandum lôn tamong. Dangkan kheun Burung Tujoh nyoe meunyoe na Syeki, han item awak nyoe. Maka lôn hana lôn peutamong Syeki, göt lôn peugah, lôn sambot göt. Seumoga beuiteupeue untuk aneuk bansa Aceh, teunyata nyoe ban perbedaan jih. Ha, lagée nyan nyang jeuet sampaikan Teungku referendum, teuntée hana ata Teungku Rimong Buloh lôn jaweueb saboh teuk. Apabila lôn kupeugah-peugah Aceh Merdeka, atau kupeugah lôn si Malik Mahmud Muzakir Manaf nyan kupeugah, geupakat jak muprang lôn, geuyue ba beudé. Dan saboh tindakan lôn hana mampu lagée nyan. Kareuna gohlom meunyoe ureuëng droe teuntra-teuntra, nyang ureuëng droe neupeulaku. Meunyoe meurasa droe teuntra, jadi bék na pakat lôn nyang ka tuha. Kareuna lôn nyang jeuet lôn adalah non-violent, nyan neudeungoe. Lôn hana lôn peugöt deungon cara-cara keukerasan. Nyoe dilindungi undang-undang, tapi ureuëng droe peue? Droeneuh bin, droeneuh igob, ibayeue igob. Nyoe keuh hana peucaya. Nyan sabe-sabe neuulang. Tapi bukti keunyataan jih han neubi. Sedangkan nyang su lôn nyang lôn sampaikan malah lôn peugah, nyoe cara pike tu Aceh Merdeka di saat keuadaan ka carut-marut lagée nyoe. Uroe nyoe ka phak luya. Maka lôn peugah statement, nyan partai politik adalah racun untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Karena partai politik nyan keuh ipeukong huköm NKRI di Aceh. Nyan lôn peugah, nyan Muzakir Manaf ipakek bajée pramuka. Nyan nyata lôn peugah. Kon peugah lôn kon. Karena nyan adalah sangat membuat jatuh semangat bansa Aceh. Dari tentara yang gagah, uroe nyoe jeuet keu tentara, jeuet keu panglima pramuka. Nyan statement lôn kreueh jeulaih. Jadi ureuëng droeneuh hana jeuet neulakukan meunan, hana masalah. Meusé jeuet na peugöt silaturahmi, na ngon Pang Sumatra, na ini, na itu, silakan lôn peugah. Hana meudaleh, lôn kon hana lôn larang. Cuma lôn lakée meuáh, lôn peugah rot Teungku Burung Tujoh na lôn peugah. Adoe meutuwah lôn hanjeuet lôn jak, karena kondisi lôn. Apalagi watée lôn jak teuk potensi jih akan dipreh-preh peugöt peugöt. Nah, maka jih dasar nyan keu lôn peugah leubeh göt ureuëng droe jalankan laju. Ha, kon meunan lôn peugah sabe-sabe. Tapi watée ka, oh, droe hana neujak, bak rumoh geudong hana neujak, meunyoe neujak droe, ha, ban ka hana neujak droe, ka itheun, ka idrop, nyan basa. Ipeusalah lôn. Sedangkan lôn peugah lôn nyan kon program lôn cara meunan seumike lôn peugah. Oke. Ha, lanjut. Oke, siap. Terima kasih. Terima kasih kepada Syekhi, mungkin ka jitangkoh ata nyan, bék lé tapeupanjang. Sabab hana ujong, dah hana ujong ata nyan. Jinoe tapeugah lagée judul nyang ka geupeugah lé kreator live, Damai Aceh nyang terkhianat. Nyan mantong tabahas. Kadang na ide-ide. Soalnya hana lé nyan, hana lé, hana ujong tadi. Kan? Jinoe talakée bak kreator, bak geumat keudroe geumiet. Kamoe persilakan kepada kreator dengan segala hormat. Kiban, sabab meunyoe lôn deungoe tasimak, walaupun ada ureuëng-ureuëng simak bak lagée nyan kadang kan. Nyoe karena menghakimi, tahakimi Syekhi. Ya, itu tahakimi Syekhi bahwa hana hasil. Tapeugah nyoe, tapeugah jih, tatudoh nyoe binaan, nyoe binaan jih. Nyan sabab hana ujong. Sabab dia hai tapeubukti, cuma tadeungoe isu, kan? Mungkin ngon isu hanjeuet tacok saboh tayakin ata nyan. Inoe tapeugah nyang na manfaat, bék tahakimi sidroe-droe ureuëng. Nyang talakée bak kreator, bak Teungku Mawi inoe, bak Syekhi, bak Saréng, bak Bang Awai nyang pang, kiban putra nyang keuneuk peugah. Bék tahakimi sidroe-droe ureuëng, kan? Tapeuék ureuëng tahakimi ureuëng inoe. Nyang meunan. Luwa nyoe bi lôn bi solusi asai bék aseurang lôn siji. Lôn jaweueb Teungku referendum karena disampaikan terhadap lôn. Lôn jaweueb, seakan-akan lôn kon ka debat. Assalamualaikum. Oke. Jadi dinoe deungoe lôn menyangkut deungon peue nyang keuneuk bahai. Peue masalah reuncana silaturahmi. Meunyoe neubahai reuncana silaturahmi nyang geupeugöt lé Teungku, rakan-rakan daripada Burung Tujoh, lôn dukong. Lôn dukong. Kon hana lôn peugah hana lôn dukong, lôn dukong. Cuman lôn hanjeuet luwoe lôn peugah. Karena keuadaan lôn, lôn di Jakarta, ka lheueh lôn woe, ka meunan lôn peugah, ka lheueh lôn woe trép that. Ha, ka lheueh lôn woe dan ka lheueh lôn peulaku nyang leubeh awai that. Ka awai lôn peulaku. Keutika ureuëng droeneuh peulaku, ban hana lôn sidroe, hana meudaleh. Karena pakon lôn khawatir, karena dari su-su. Mungkin di sinan kon na mandum ureuëng neupeugah droe, na awak PA bahasa jih, na awak KPA bahasa jih, na awak po nyoe, na awak po jih, nyan bahasa ureuëng droeneuh umpama jih kan. Keutika troh lôn, nyang ka seuring jideungoe bak media teugaih lôn ureuëng. Nyoe lôn takot untuk bentrok. Kon teumakot, lôn hana teumakot, lôn takot bentrok. Maka lôn seucara pribadi lôn peugah, bék na lôn hana meudaleh. Neujalankan ureuëng droeneuh ilée, singoh watée ka mupakat, ka meusapat peue tujuan, peue misi, ilôn meunyoe misi Aceh Merdeka, sabe lôn tamong. Meunyoe ka misi laén lôn han. Kon meunan bahasa lôn jeulaih that lôn peugah. Ha, jadi lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, Teungku Saring, göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Syekhi kan. Ilong arah droeneuh jak mang. Kiban peugah kan? Cocok cit. Memang Aceh harus lagée nyoe memang. Harus na pro kontra. Pakon? Supaya pemimpin tidak lupa daratan, nyoe bahasa awak nyoe keuh nah. Harus na pro kontra memang, harus na penggerakan-penggerakan massa. Makanya keu lôn pakat ureueng droeneuh lagèe Bang Kosmawi ka peugah taduek u ilèe inan. Hana taduek ureueng-ureueng droeneuh nyang hayeue-hayeue inan, nyang ahli-ahli pike. Hana nyang barô teuk, oh, tajak. Tajak blah ureueng droe. Talakèe ureueng padub droe bak Kosmawi, tajak keudéh. Tak gerak buet droe. Meunan di Kosmawi. Jadi, geutanyoe kon tapeugöt anarkis. Tapeugöt untuk penggerakan massa bahwa geutanyoe nyoe memang pemerintah Aceh hana adé dalam memimpin. Geutanyoe beujeuet pendamping rakyat, maksud ureueng nyoe. Kon tapeugah makar geutanyoe. Ilôn lagèe nyan, leubeh cenderung ngon pemikiran lôn. Ajeut neujaweueb bak ureueng laén lé. Nyang keu Teungku Saréng nyang hana cocok ngon lôn. Ilôn hana cocok meunan cara seumiké lôn. Kareuna ilôn ka lôn teupeue. Nyan meunyoe mantong geutanyoe lam NKRI, ha? Meunyoe mantong geutanyoe meusangkot paut ngon NKRI, nyan han akan na keuadelan, keumakmuran, keuseujahteuraan, nyan hana. Ka lheueh tapreh 18 thon. Ilôn hana lôn tem lé untuk jak seumiké, mungken tatanyong ilèe, tagini ilèe, tagitu ilèe, nyan hana lé lah. Kareuna mantong nyan bukti jih mantong kong partai politik, malah itamah. Bukti jih awaknyan teungoh keuneuk calon-calon droe keu gubunur, keu bupati, keu DPRA, DPRK. Lôn hana lôn tem nyan, Teungku, cara lôn seumiké. Mungken ata ureueng droeneuh seumiké, silahkan lôn peugah. Ha, meusé jih lôn hana lôn jak, kon lôn ulang-ulang, Teungku Saréng. Kon hana lôn jak. Ilôn meunyoe ka lôn jak keunan treuk, watèe lôn keuluarkan pandangan dan peundapat lagèe nyoe, lôn khawatir bentrok. Oh, ka teumakot? Hana teumakot. Ilôn memang meunyoe keu bansa droe ku, lak jeuet bèk teujadi bentrok. Ha, tapi meunyoe meusé ka beurhadapan teuk dipeukong nyoe, akhé jih kon hana tainginkan teujadi. Nyan nyang lôn maksud, kareuna ureueng droe ka neucok sikap, geutanyoe hana istilah beungèh ngon po nyoe, hana istilah kheun keunoe, hana istilah kheun keudéh. Nyan kon oposisi göt. Tapi bagi lôn han jeuet lôn teurimong nyan. Meunyoe nyang salah han jeuet sagai-sagai lôn peubeutôi. Nyan adalah ajaran dari ureueng chik. Han jeuet sagai, beumaté tabela ata nyang beutôi tabela, nyang salah teutap lawan keusalahan nyan. Nyan geupeurunoe di ureueng chik lôn. Ha, kareuna lôn keuturonan dari ulama chik, Teungku, lôn keuturonan dari sultan, leungkap darah lôn inan. Maka ilôn han sagai-sagai isé. Han sagai isé, nyan teugantung bak darah. Peu keu ureueng droe kon darah, nyan kon lôn peugah keu ureueng droe. Kareuna ureueng droe soe jih, soe jih, lôn peutrang. Ha, meunan Teungku meutuah beuh, lanjut ureueng droe. Lôn han jeuet lôn jak, kon han lôn jak. Nyan neumat. Kareuna lôn khawatir. Kareuna meunyoe troh lôn treuk, akan teujadi keugaduhan. Ban troh gaduhan, ka ipeugah lom teuk, Syeki sengaja meunoe, sengaja meudéh. Lôn hana ingin lagèe nyan, Teungku. Lôn ingin tok lôn cara lôn meunoe-meunoe nyoe, lôn pike lah meunoe. Ureueng droe ikot, alhamdulillah. Ka lôn peugah 5 juta bansa Aceh. Nyoe barô tujoh droe sagai. Barô 14 droe sagai. Ma 14 droe hana galak keu lôn, hana meudalée. Tapi lôn teutap lôn dong bak garéh peujuangan. Oh, meusijuta droe hana galak keu lôn, hana meudalée. Tapi nyang lôn peugah nyoe adalah lôn yakinkan nyoe adalah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan nyang lôn sampaikan. Maka lôn peugah 5 juta bansa Aceh, 4 juta hana galak keu lôn, 100 ribèe mantong item ikot dalam gerakan nyoe, lôn ka jeuet. Karena nyoe ka mewakili pada revolusi. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inoe mungkin na peuleumah na geutanyoe, entah apa-apa lagi waktu, ya, nyoe na pulang ke peuleumah deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neulanjut, lanjut, peuleumah. Cuman tanggapan teman-teman nyan, hak hasil. Cuman tanggapan lôn ka itom jadi. Nyang kata, nyang bertanya, sesama bangsa. Maka jih geutanyoe bèk anarkis deungon sifat sidroe-droe ureueng. Payah takaji dan tapahami cit. Karena di dalam bidang saboh droe tanggai 18 nyan Teungku Syeki, nyan untuk tadiskusi berarti kon diskusi secara berdebat, adu argumen, untuk talakée pendapat, untuk tapeuramé silaturahmi nyang geukheun. Kon untuk saboh acara untuk W6 saji lagée umpama jih demo keu nan. Ya, bagi lôn, pajan lom geutanyoe tawoe untuk tameusaboh, untuk silaturahmi. Tahadapilah. Karena selama ini bangsa Aceh na nyang di mata sabe lam pandangan mata. Cuman di ban bangsa nyoe beli di mata. Na pendapat dari Droen bacut, na pendapat dari Burung Tujuh bacut, na pendapat dari Burak Tafa bacut. Jadi kamoe nyoe meusimak. Kamoe nyoe dalam gelam, nanti kamoe nyoe merenungkan. Nyan teuh sebagai keu panutan untuk ilmu geutanyoe. Teuma geutanyoe tujuan geutanyoe meusaji gob hai ba raja tajak peuduek lom geutanyoe beujeuet keu raja. Ambisi dalam kepemimpinan, entah, oh, tuha, bleh kreh teuh, han maju, han makmu bangsa nyoe. Akibat lagée pepatah ureuëng tuha kheun, jak beulah tapak duek beulah punggung. Meungui beulah kuah harta, tameulinggam beulah kuah. Nyang meunan cit geutanyoe. Tasôk umpama jih keumampuan geutanyoe. Bajée kaôi bék tasôk, bajée tasôk. Teuma watée neupeugah meusaji, salah pendapat. Nyan bukan pemikiran, nyan hak droeneuh. Tapi nyan pemikiran kamoe peureulée. Apabila peureulée, nyang di Kanada, nyang di Eropa, nyang di Australia, belum nyang di Australia ka geuwoe. Jadi nyang keu inan tu, galang-galang. Nyang keu inan tu. Kamoe meusimak nyang toh, nyang kiban tujuan tu. Nyan dari lôn tuan jeuet simak dalam Allah. Assalamualaikum. Ilmu kabar dalam. Pak Lu lagi bunoe lom. Droeneuh Teungku Brung, neulanjutkan perjuangan droeneuh. Nyoe lom droeneuh na Syeki. Nyoe lom Syeki na droeneuh. Nyan langkah awal. Baru jadi, boleh. Hana tinggalkan Syeki, jak keunoe bak Teungku Brung. Na ka meusapat. Meunyoe hana meusapat, hana paih ka meusapat bak Teungku Brung, tamong bak Syeki. Meunan jih, peue tapeukeulée salah Syeki lé, tapi le that ureuëng. Meunyoe ka hana beutôi, neusipak jih Syeki keudeh, neusingoh hana beutôi. Kan gobnyan lé geupeugah tanyoe. Gobnyan ka jeulaih, tapi meunyoe apabila singoh hana jih, singoh Syeki tamong keunoe. Teuma gobnyan ka hana jiteupeue lé, ka hana jideungoe lé Syeki ka lé jipeubrok. Bah bina lé Syeki droe geuh, geujak jalan droe gobnyan. Geutanyoe bék tapeusalah Syeki. Geutanyoe tajak aju, Teungku Brung jak aju, sapat jinoe Teungku Meusaleh, singoh Sigli, singoh lusa lom keudeh u Banda. Ka meusapat ka na asée peue. Peue untuk partai, peue untuk merdeka. Nyan nyang peureulée beujeulaih. Bék tameudawa sabe tanyoe, hana muwét, wét, muwét, wét. Han salah nyoe tapeugah siat ata-ata soe seubeuna jih. Nyoe ka jeulaih seubeuna jih. Meunyoe reuloh ata Syeki, na Teungku Brung. Nyoe reuloh Teungku Brung mantong na Syeki. Igoe ipeugöt padub boh keulompok. Singoh ipeusapat. Bék tujuan-tujuan jih untuk ka mengkritik mantong. Hana tujuan. Nyan nyang peureulée tujuan jih seubeuna jih. Beuna tujuan, jinoe jak pakat lé meupakat ureuëng, kon mangat peusaho ureuëng. Belum hana modal, igoe bak partai modal 2000 euro. Meunyoe tanyoe kan hana, pulang ureueng awam daun mupakat, na nyang emosi. Na hana nyang hana mupu pih inan. Maka jih di ureueng droe nyang ka neujak nyoe jak aju, Teungku Burong, beuseumangat. Lagèe Ceki, tanyoe ka geupeugah tanyoe kon, ureueng droe nyang ka Ceki lôn nyang galak, bèk jak ureueng Ceki. Nyoe bak lôn. Lôn jeulaih lôn peugah haba aju. Lôn kon ureueng anggota, wah, lôn ureueng masyarakat cit. Tapi kon neudeungoe peundapat. Igob nyoe ipanco, ipeureuloh, ipupok. Na hana galak keu Ceki, na hana galak keu nyoe. Ceki geupeugah nyoe peue jih peue, di ureueng nyoe keu nyoe meunoe. Meunyoe nyoe lagèe nyan jih, jak-jak aju peusapat. Eunteuk cok ka na saboh misi, peusapat, nyoe hana keu bèk tapeusapat. Ka meunan jih. Nyoe gadoh tameudawa tapi hana seuleusai jeuet teuseubut. Lagèe saat nyoe geupeugah lé, barô beu geupeugah haba ka ikoh lé Abu Salam. Abu Salam kadang pu teungoh kan pu keu nyang KPA, tapi hana jeulaih silom. Peue tapeugah teuma lom. Barô beu geupeugah haba teuh ka yue treun. Kok icah keu nyang wahyu. Deh bèk lagèe nyan, KPA hana peue beugeurak. Meulagèe nyan ceurita, beupajan asé teuma nanggroe. Bak padub thon ka. Na geupeugah lé Ceki hana muho mantong wét-wét cit. Teuma Ceki han ék geupeusapat ureueng gobnyan. Kareuna ureueng peubrok mungken na salahan droe geuh. Tapi kon nyan nyang peureulèe lôn peugah. Nyang jak Ceki jak aju. Dan Teungku Burong jak aju. Bèk peugah-peugah lé masalah Ceki. Jinoe Ceki neupeugah droe-droe neukeudeh jih kudu. Hék that ka tapeugah ureueng nyoe. Kok hék tapeugah haba. Nyoe kon masalah lôn kuduek droe, memang lagèe nyoe, nyoe bèk tapeuduek bak lagèe nyoe beurukon. Rhom lagèe nyoe bèk rhoh dan mujat gob nah. Nyoe rhoh dan mujat gob taca deuh. Gadoh tapeubloe gob. Pajan meusatu teuma lagèe nyoe. Nyoe bak lôn lagèe nyan mantong, nyoe ka rhot saboh-saboh. Lagèe nyoe cara pane na gadoh takheun keu gob hana jih dum. Buka rhom hana lah, hanya buka pendapat, bèk jeuet keu fitnah. Lanjut. Tamong ureueng droeneuh. Pak, aku tanggapi bacut. Jadi, meunoe, teungku-teungku meutuah, bèk lé neuplueng, keunae nyoe diskusi, tapi keudroe-droe teuh. Tuka-tuka pendapat nyan biasa geutanyoe. Cuman laén prinsip ureueng cara geusampaikan agak tegang bacut. Cuman neumaklumi. Gobnyan agak tegang bacut neumaklumi. Jadi tuka-tuka pendapat, cuman dari lôn dua. Maka jih lôn hanjeuet peugah haba rot media, kreueh that meudeh, jeulaih that meudeh hanjeuet. Nyoe media, gét neutelepon lagèe ureueng nyoe geutelepon meunoe kon bak lôn. Jeulaih geupeugah haba ngon lôn. Jadi nyoe lôn lakèe bak tulông bak Teungku Syeki, bèk lé talop nyang u likot. Meunyoe bagi lôn neuhadir droeneuh leubeh gét lom, pajan lom tapeuramé droe teuh, pajan lom silaturahmi geutanyoe, preh watèe ka geucok lé Allah Taala. Geutanyoe meutuwoe lam baka keudeh hana meujan Teungku Syeki. Kadang awai droeneuh, kadang awai lôn, pajan lom tameuturi-turi, tameukala-kalam. Bèk lé udép keulompok-keulompok A, keulompok B, keulompok C, peupeucah beulah bansa bèk lé lagèe nyan. Kiban cit meunyoe keumampuan geutanyoe siblah gaki, bah siblah gaki geutanyoe. Meunyoe keumampuan ngon geutanyoe dua blah gaki, jalankan ngon geutanyoe. Jadi bèk ambisi geutanyoe sibagoe sipeue-peue. Kareuna toh lôn peugah, lôn Teungku Syeki pih na di luwa daerah, lôn pernah di luwa daerah, maka jih lôn ureueng bak jalan tetapi. Maka jih lôn watèe kheun Teungku Syeki. Aceh sepakat lôn teuingat that Teungku Syeki. Maka jih kheun lam bak nyoe kan, ibu nan di lam bak nyoe, kah mantong ka kheun. Sabab tuwoe that até lôn watèe tameulhôi di Teungku Syeki, watèe po bansa teuh, ka cuco meuinoe hanjeuet meubantu nyoe cit. Bèk na tutoe meunan. Nyan sabab fakta dan nyata. Meunyoe hana beutôi GAM beurasa di Aceh nyoe, hana sadar ureueng tanyoe di Belawan. Meunyoe hana beutôi GAM meurasa di Aceh nyoe, hana jipuwoe bansa geutanyoe lé mahasiswa. Hana meusaboh bansa geutanyoe. Kiban cit hawa teuh lagèe nanggroe, bulèe gob ipat. Batak mantong, sedangkan organisasi droe na. PPIPK, tapi dibentuk kesatuan Batak. Ini hawa keu kesatuan bangsa Aceh tu. Beutôi, kesatuan bangsa Aceh. Kan untuk tajak muprang, kan untuk tajak meudho. Nyang Kalimantan, kiban jisuet lumbeng, kiban jisuet tombak dilawan awaknyan. Tanyoe kon tapeugah organis, kon tapeugah meulawan untuk kehonaran. Jadi meunyoe sabe-sabe keudroe-droe teutap meupike tameubrok-brok, keupeue? Maka jih lôn peugah, adak tapeubrok ma droe teuh, adak tapeubrok du droe teuh. Pat ma nyang hana silap, pat ayah nyang hana lupa. Cuma kiban cit, kiban cara tarangkul, ayah nyoe beuseutôt keu aneuk. Na masa jih dalam geutanyoe tasaboh. Nyan dari lôn tuan peusan. Sambot beuh, nyan ata Teungku Tuan Yu peugah nyan saboh sisi lagak that. Ata Tuan Yu peugah haba lagak that. Nyan apa lambak pun hana kureueng lagak, lagak mandum peugah haba kan. Cuma inoe kan meunyangkot ngon lôn, lôn kan ka lôn bri peunjelasan apa lambak. Bahwa kon kan kalon keudroe, lôn sikap jih kreueh memang beda mungkin. Ha, jadi ban lôn jak bak keunan, bak undangan, lôn keu na dua boh alasan han jeuet lôn jak keunan. Nyang saboh, lôn teungoh keuadaan han ék lôn woe. Karena lôn ka lôn woe meukali-kali keunan. Meubuleuen-buleuen lôn inan. Na sigoe woe, sithon lôn inan, 6 buleuen. Lheueh nyan 3 buleuen. Lheueh nyan na meubuleuen-buleuen lah. Ka lheueh lôn woe dan sabe-sabe. Nyan lôn keulileng sampai tuha Aceh Selatan, Aceh, sampai Teumieng. Ka lheueh lôn keulileng. Lôn ka lheueh lôn peugah, lôn ka lheueh lôn lakukan nyan. Ka lheueh lôn lakukan nyan. Keutika dinoe, ureueng droeneuh ka neulakukan lagèe cara lôn lakukan nyan ka positif. Cuman disinan lôn han jeuet lôn woe lôn peugah, nyang alasan jih phon lôn keuterbatasan. Lôn woe Jakarta, oh, padub biaya. Nyan inoe peusawat ka 2 juta sekian. Nyan di lôn keu aneuk woe, keu aneuk sikula lôn hana péng. Kiban cara lôn woe, karena kondisi. Ka meunan lôn peugah sabe. Nyang keudua, lôn rak hana lôn pun hana meudaleh neujalankan neuyue ureueng droeneuh. Karena walaupun na lôn pun sekalipun, nyan nyang lôn khawatir. Nyan deungoe, nyang lôn khawatir. Eunteuk akan teujadi bentrok ngon lôn, karena sikap lôn kreueh. Karena ilôn berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Ideologi Aceh Merdeka hana kompromi dengan kekuatan RI nyan. Hana kompromi dengan ureueng peukong RI nyan. Nyan kheun kekuatan ideologi Aceh Merdeka. Jadi, ketika ureueng droe untuk meusapat ngon ureueng nyang jeuet kompromi ngon RI, ngon jeuet kompromi ngon peukong partai, ngon peukong Malik, ngon peukong Zakir Manaf, ngon peukong gubernur, peukong nyan, nyan ilôn hana cocok. Ketika ka hana cocok, tu pasti lôn keluarkan pendapat lôn dalam ruangan nyan. Peue nyang lôn peugah? Meunyoe peugah droe Aceh Merdeka, uroe nyoe tinggalkan partai-partai politik. Icik ureueng partai politik dua inan. Meunyoe peugah droe ingin peugah Aceh Merdeka, sipak lalu raya lé Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud. Ka kreueh ayue. Ya kan? Karena nyan sumber masalah. Nyan sumber masalah nyang paleng rayeuk sinan. Ha? Dan kemudian meunyoe peugah Aceh Merdeka, uroe nyoe mandum geutanyoe bansa Aceh nyoe keumbali bak revolusi. Nyatakan sikap, tulak keudeh partai-partai politik, tulak keudeh MO Singki nyan. Karena nyan adalah sumber masalah. Ka karu laju. Ka karu laju kan. Karena ilôn han jeuet sagai diteubiet dari su nyan. Jadi nyan keu dasar apa lambak, lôn peugah bak droeneuh, lôn lakée meuáh. Ha, lôn bék neupeusaho ilée dalam cara-cara ngon meunan. Singoh eunteuk ban ka ureuëng nyan muphom teuhadap peue nyang tamaksud bila bicara Aceh Merdeka, nyoe cara jih. Meunyoe bicara MO Helsinki, nyoe cara jih. Lôn ka lôn peugah, meunyoe ureuëng droe bicara MO Helsinki, berarti peukong aju partai. Peukong aju MO Helsinki, peukong aju Muzakir Manaf, peukong aju Malik Mahmud. Nyan cara MO Helsinki. Bék bak lôn, nyan beuteuntangan that ngon lôn. Kon ngon pribadi lôn, ngon ideologi Aceh Merdeka. Meunan apa lambak. Ka meuho droeneuh. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn na pertanyaan bak droeneuh Teungku Syeki, Presiden DCRA. Berarti target droeneuh pusat, ya? Target droeneuh pusat nyan saboh pertanyaan. Ho target droeneuh keu di Aceh, Bang Demi awai atau pusat. Hana, Teungku Naga Selatan. Ilôn tujuan jih Aceh Merdeka beubangkit lom. Nyan tujuan lôn. Berarti droen pusat tujuan, nyan pusat berarti. Pertanyaan yang selanjutnya berarti, peue roh na? Droen neupiléh merdeka. Dum éh na langkah ka neupeubuet dan meunyoe jeuet neuteupeue peue nyang ka neupeusiapan, persiapan dari droen dan rencana dum na rinci ka neujalankan. Ci neujelaskan nyang bacut. Teungku Naga Selatan, nyan peurtanyaan droe ka seuring that lôn jaweueb-jaweueb 280 boh video ka. Lheueh nyan tieb malam lôn jaweueb watée lôn tamong lam ruangan jih. Dan uroe nyoe pun ka lheueh lôn peugah ata droen peugah nyan. Tapi kareuna mungken droe hana neudeungoe, lôn sabe lôn bri jawaban keu setiap ureuëng nyang teumanyong. Phon, lôn ka lheueh lôn kampanye revolusi, seuteulah lôn evaluasi nyan kon mandum nyan. MoU kon, partai kon, nyang peukong-peukong NKRI, malah 200% ka NKRI. Nyan hasil evaluasi, nyan hasil kajian berdasarkan pemahaman ideologi Aceh Merdeka. Maka, lôn kampanye seuteulah lôn teupeue. Neujaweueb mantong, neujaweueb mantong lôn tanyong. Padub boh persiapan droen? Hai, meunyoe hana lôn peugah tahapan jih, kiban lôn teupeue? Ka harôh peugah lôn tahapan ilée. Lôn galak keu inti langsung, toh persiapan. Meunyoe inti langsung, ijak seutôt lôn nyang mangat kupeugah inti langsung. Nyoe kon harôh lôn bri penjelasan, enteuk neutanyong lé lom. Neupeugah inoe. Enteuk neuteumanyong lé lom, kareuna watée kutanyong pih, watée lôn jaweueb pih hana hanjeuet, kon nyan, ya, ata droe lam pikeran droe neupeugah. Kareuna watée lôn peugah phon bunoe, peue droe ata Jakarta, ata pusat kon. Nyoe kata-kata meurawi-rawi that, nyan hana lôn tu'oh cok kesimpulan. Meurawi. Hai. Assalamualaikum. Tarék gagang geude kan. Neudeungoe ilée, droe bunoe Naga Selatan, neutanyong droe peue ata pusat yue, kon, kon ata pusat. Nyang jaweueb droe. Maka payah tabi penjelasan. Uroe nyoe neutanyong lom padub boh persiapan. Lôn ka lôn peugah limong boh bab aturan revolusi nyang lôn peubuet nyoe. Jih na tahapan, kareuna nyoe buet rayeuk lagoena. Maka lôn peugah saboh bab kampanye revolusi. Nyan saboh bab, nyan teungoh lôn bergerak nyoe. Ka 3 thon ka. Ka lôn thon 3 thon, alhamdulillah ka meugok-gok donya. Ka seumiké bansa Aceh untuk merdeka lom. Walaupun cara berbeda. Yang kedua, pembentukan Dewan Revolusi. Pembentukan Dewan Revolusi nyoe soe dewan jih? Perwakilan mahasiswa, perwakilan teungku dayah, perwakilan tokoh-tokoh 76, perwakilan tentera-tentera agam, tentera inong, perwakilan. Benar. Ka beutôi, Jaki, bacut, Jaki. Nya, beleh, beleh, siwa, beleh, siwa, beleh, beleh. Beleh, im, ada ilée bah Teungku Syaki lé, enteuk bah lôn jaweueb lé, kana lôn jih. Lôn peureulée kujaweueb that. Lanjut Teungku Syaki. Enteuk lôn jaweueb, lôn na puna kutanyong, lôn gampang that kutanyong. 2 minét sagai. Lanjut. Göt. Nyan meumandum nyan konsep kheun. Konsep nyan buah pikeran. Tôb ilée Teungku Naga Laôt, man meudobel su. Nah, meunan kutanyong bak droeneuh. Droeneuh masalah demo Aceh, Aceh neuteujeuet peubuet tapeuék sigoe bendera lagée aneuëk Papua tademo di DPR RI neuteujeuet. Neupeugah masalah peujuangan Aceh pun neuteujeuet. Meunyoe neuteujeuet ilôn kujak. Tapeuék bendera lagée awak Papua, mahasiswa Papua, tademo di DPR RI. Meunyoe maté, teumaté teuh sigoe. Nyan neupeuék bendera, neuba droeneuh bubé raya, ilôn kuba bendera. Tapeusapat ureuëng-ureuëng lagée Papua. Na neuteujeuet? Meunyoe hana, bék lé cerita jih peue merdeka nanggroe. Jaweueb. Nyan beutôi. Nya, Australia lah. Nya, nya, nya. Berarti nyang mahasiswa ka jeuet lôn pike. Mahasiswa ka jeuet lôn pike. Ka lôn dah mahasiswa lebat. Hana, ilôn hana kupeugah mahasiswa. Pakat lagée ureuëng Papua na. Lagée Papua hana ipeugah haba. Jijak buet ju jipeuera nyang bintang keujora di Jakarta ubé raya. Dikeue Mabes TNI. Geutanyoe bék dikeue Mabes TNI. Dikeue DPRD nyang keu Polri tapeuék. Pun neuteujeuet. Meunyoe nyan ka beureh. Meunyoe hana, bék lé ceurita peusalah nyoe peusalah jih. Nyan hana soe patéh. Sekian dari lôn. Lôn ingin jawaban droeneuh nyang jelas. Meunyoe lagèe nyan lôn kheun sia-sia, kareuna ban tapeudara brôk beutôi, ka teumbak, ka pruet, ka brèe ureueng, ka beutôi. Nyan ka siap maté nyan, ka siap maté. Nyan bak peugah haba, ka siap maté. Nyan singkat, singkat jih nyan. Meunyoe nyan singkat beutôi, nyoe mandum-mandum jeuet secara revolusi. Pane na tajak droe lé na. Aneuk Papua hana itimbak geuh, peue ceurita nyan kalau muprang kaya peue peugah-peugah nanggroe. Aneuk Papua di na itimbak, na itimbak. Droe biasa. Betul? Na itimbak mahasiswa nyang Papua. Betul, betul. Betul. Peugah ceurita nanggroe kaya. Meunyoe hana bèk ceurita lé nanggroe bak TikTok nyoe ka sithon leubeh ceurita. Peumerdeka, peumerdeka, peumerdeka. Tuan Yun, revolusi, revolusi. Langkah-langkah jih hana meuho nyan. Nyoe kheun hana meuho langkah-langkah revolusi. Putra revolusi, kon nyan muprang revolusi. Kon nyan revolusi tapeugah inoe. Inoe tarangkot ureueng hana meurangkot. Kiban cara tanyoe revolusi, tanyoe tajak hase. Meunyoe hana hase ka keuh siap, tanyoe dalam KRI. Nyan sagai, maka jih tujuan jih keu ureueng. Nyang keu nyan, nyang keu nyan, keu ureueng. Nyang keu nyan nyang bawa kamoe peugah nyoe peureulèe meusaboh. Kana tukang meusaboh ureueng nyan, tukang meusaboh ureueng, dukung. Meusaboh ureueng, kon lagèe nyan cara, nyang sabe-sabe. Kiban cara. Kon kiban cara meusaboh ureueng. Peue nyang baroe nyoe? Jinoe nyang ka geujak lé Teungku Mawi jak aju. Peue na keusimpulan, peue hana, singoh taeu. Nyang geujak Syeki jak aju. Singoh keunan hase, tacok keusimpulan. Kon meunan toh nyang beutôi, inan deuh. Kon jinoe, kon beudeuh aju. Ya ka beutôi, inoe kan, ka beutôi, inoe kan nyoe tapreh-preh berarti nyang hana meukumpôi ulèe nyoe sampai 2040 hana meukumpôi ulèe nyoe mantong, peusalah po nyoe po jéh, kon nyang peureulèe peugah inoe ulèe-ulèe rayeuk watèe nyoe nyang ka beutôi-beutôi contoh jih lagèe Jeki, contoh jih lagèe Abu Salam, contoh jih lagèe Bang Basri, contoh jih lagèe di Aceh. Nyoe meu'ah Jeki, kon kuseubut nan jih, lagèe di Aceh peugah panglima, duek ureueng nyan saboh nyoe salah, panglima mampeuet atau limong tiok panglima, buet droen salah, nyoe ikot buet lôn. Beutôi Jeki, nyoe ikot buet lôn. Nyan, inoe peugah revolusi lé. Sejarah, ni teungoh peugah haba lé, ka beutôi inoe teungoh tapeugah, tapi Jeki, ka lheueh kupeugah tamong lé lam masyarakat, Jeki, meutuah lôn, aduen lôn geutamong lam masyarakat, nyoe tanpa masyarakat hana peue na peugah revolusi nyan. Neubrah-brah inoe bak TikTok, bak YouTube, abéh watèe-watèe Jeki, watèe hana trép lé Jeki. Mong thon teuk watèe tanyoe Aceh. Makmu hana makmu, merdeka hana merdeka, 5 thon teuk watèe tanyoe. Alheueh nyan bèk jak peugah lé. Berarti pemilu keuh bèk jak peugah lé merdeka, hana soe deungoe lé. 5 thon teuk nyoe watèe tanyoe tapeuleumah bak rakyat. Bahwa saji nyang tapeugah-peugah inoe berarti tapeubuet. 5 thon teuk watèe, kon 10 thon teuk, 5 thon teuk watèe untuk peugah merdeka nyan. Lheueh nyan, bi jawaban keu Jeki nyang ata lôn tanyong. Gaséh bulèe, nyang ata lôn tanyong bak Jeki, peue ceurita merdeka? Ci jaweueb lé Jeki. Nyang laén untuk misal, bak ata bak presiden nyang jaweueb. Teungku-teungku meutuah luar biasa ureueng droen. Nyan keu tingkat ureueng droen nyang seumiké. Jadi bèk meusaji tanyoe meunoe tingkat ureueng droen pike lôn hana masalah. Deungon tingkat lôn peumiké ureueng droen sabe-sabe neupeumasalah. Bagi lôn pun hana masalah. Nyan ban cara lôn seumiké. Nyan cara lôn seumiké Teungku Naga Laôt. Nyan saboh sisi, apabila keukuatan rakyat troh lagèe tujuan nyang taharab bunoe, peue 10.000, peue 20.000, peue 100.000, nyan kon beundera taangkat. Numpeue jeuet taangkat. Hana peureulèe rakyat geutanyoe na M20 droe beutôi mahasiswa Aceh pun. Deungoe ilèe, pakon ilèe, Wak. Keu peugah haba hana deungoe, beuna penjelasan ilèe. Bèk rakyat nyoe masalah di Jakarta, di Jakarta pun teujeuet. Bèk bak Aceh nyoe, geutanyoe droeneuh di Jakarta, neudeungoe ilèe. Neudeungoe ilèe. Jadi di lôn watèe lôn peubuet berkonsep. Ilôn lôn peubuet berkonsep. Jadi meunyoe lôn jak peuék beundera 10 droe inan di Jakarta, peue untông, peue makna, peue manfaat? Yue drop lôn. Nyan tujuan. Dan han lôn tem, cara lôn seumiké han lôn tem. Jadi cara ureueng droen seumiké. Mahasiswa Papua hana idrop. Di Jakarta, ya, di Jakarta, tapeubuet daripada tawoe u gampông, ureueng hana meusapat. Tayok-yok bahwa rakyat Aceh bahwa hana tem lé lagèe ureueng peugah. Deungoe ilée, jadi lôn peugah, nyan droen peugah hana salah. Nyoe bèk gadoh peusalah gob. Mandum gob salah. Ujong jih keunan. Jadi ada pukul. Jibai lé. Bacut, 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 bacut. Nyan, berarti ka leumah lam pikiran lôn ka lheueh bu nyoe ka trok pruet dah. Jadi meunoe Jaki. Nyan, tanpa rakyat, droeneuh peureulèe rakyat. Rakyat jinoe eunteuk tapeugah droeneuh beutôi-beutôi neupeujuang keu Aceh. Rakyat peureulèe droeneuh, droeneuh peureulèe rakyat. Eunteuk hana neupeusaboh droeneuh rakyat. Kiban neujak buet revolusi nyan, nyan peureulèe tanyoe. Nyoe pasti neujaweueb droeneuh, nyan keuh akan tapeusaboh droe taranggoe rakyat. Nyan jawaban droeneuh ka kudoh. Oke, lheueh nyan. Ka meusaboh rakyat. Nyoe tapeugöt dewan revolusi. Nyoe hana neupeusaboh nyoe ulèe-ulèe nyoe nyang ka na nyoe, nyang ka beutôi-beutôi ka na nyoe, nyang ka geuthô arah, lagèe droeneuh tapeugah. Droeneuh revolusi. Geusetujui lé ulèe-ulèe nyoe. Ya, awak rayeuk-rayeuk ulèe nyoe, berarti nyang na, berarti na hon-hon ka geusetujui revolusi. Singoh tagerak buet. Nyoe droeneuh hana neutamong lam rakyat, hana neutamong, hana neurunding ngon ureueng nyan. Sidroeneuh hase nyoe lagèe haba Abu Salam meunoe tapeugah, meu'ah cakap, kong kubela nyoe, nyoe jih lôn real kupeugah haba. Ateueh garéh dan ilôn ideungoe kupeugah haba. Nyoe tanyoe sidroe tanyoe tukang tapeugöt rumoh meuseujid. Bèk tapeugah dua boh lantai, dua boh kama, dua boh rumoh. Hase taikat bata sidroe teuh. Tanpa ureueng awak jok bata miyueb titik watèe tanyoe. Hase Jaki. Nyan nyang phôn. Keudua, masalah seumén. Hase tanyoe tacok seumén, hase, tapi hék tanyoe. Lheueh han lheueh nyan, ukuran lheueh 3 minggu, kon 3 minggu lheueh rumoh nyan 2 thôn singoh han teuntèe lheueh. Dapat sidroe tapeubuet. Lheueh taikat bata, taduek seumén, lheueh nyan tacok ie, tabloe seumén, segala macam buet droe sidroe, hase Jaki tanpa bantuan ureueng laén. Nyan, lagèe droeneuh peureulèe masyarakat, masyarakat peureulèe keu droeneuh, nyan sagai. Berarti nyoe droeneuh ék neupeusaboh masyarakat, cara meusaboh, ilôn hana kuyue tamong droeneuh rot, berarti Kosnawi hana. Nyan. Dan jeuet droeneuh komunikasi ngon Kosnawi, sama-sama beujroh-jroh dua neuh, bèk bak grup awak kamoe, nyan urusan awak kamoe bak grup, grup droeneuh urusan grup droeneuh. Pribadi droeneuh nyoe Kosnawi beuna komunikasi, meuseu na acara droeneuh telepon Kosnawi, lôn keuneuk peugöt revolusi nyoe, nyoe jih. Peue acara, peue jeuet tameurumpok, tapeugah haba, peue mungken. Geujak Kosnawi bak droeneuh tapeugah haba, geubi masukan. Ha, jeuet Jaki meunoe tapeugöt, singoh bah lôn umumkan bak grup awak kamoe meunoe-meunoe. Meunan cit lagèe droeneuh, lagèe Kosnawi. Geujak keunan bahwa sajih masyarakat ikalon droeneuh na sajan ureueng nyan. Walau pih droeneuh hana tamong lam grup, dan di awak lam nyang ikot-ikot nyoe han mungken jak poh droe jak jih nyoe han mungken na Kosnawi nan, na ureueng tuha laén. Ureueng nyoe ikot han mungken jak woe lé trok keunan, trok droeneuh han mungken nyan. Nyang peureulèe awak kamoe, droeneuh nyang ulèe-ulèe nyoe beujroh-jroh, beuneuduek runding sigoe lagèe haba droeneuh dewan revolusi beuneuciptakan. Lam 2 thôn, 3 thôn sampoe 5 thôn nyoe beukana dewan revolusi nyan. Nyoe 5 thôn nyoe hana udép dewan revolusi nyan, percuma neupeugah haba nyoe Jaki lôn meutuwah, hai aduen meutuwah lôn. Nyan peureulèe lôn peugah. Nyoe hana, nyoe tapeugah hana ibeudôh. Jadi, tuan yu, meunoe, droeneuh tuan yu, meunoe, meunoe, droeneuh tuan yu nyang ikot Jaki, ikot laju, awak kamoe hana tham. Nyoe keulompok Jaki, keulompok Jaki laju. Nyoe peureulèe peugah, nyoe keulompok jih, nyang penting tanyoe saboh arah. Nyoe, aku peugah rencana laén, rencana pikiran, konsep laén, tapi hana peue-peue, nyang penting tanyoe saboh arah. Contoh lagèe kamoe, nyoe kupeugah terus-terang, nampak nyoe, Presiden Burak Tapak. Di dalam grup lôn cit, lôn na dalam grup nyan. Ilôn nyoe untuk peutheun partai bela pemerintah di Aceh nyan kan. Uroe nyoe kuteubiet lam grup han kutem. Pakon kutem tamong lam grup nyan, karena peusaboh droe, tabantu ureueng-ureueng nyang susah. Tajak lagèe Bang Bahari peugah meunoe, "Oh, lagèe Jaki nyoe ukeue ka siap." Nyan. Tinggai awak kamoe sokong droe likot, wah meutamah teunaga lom. Wah meutamah, kiban tapeugah, lom meutamah teunaga, meutamah lom sokongan likot, ka kong Jaki na bantuan, nyoe Jaki geujak sidroe geuh. Hai geujak, nyan kupeugah. Maka jih lagèe droeneuh tuan yu, lagèe droeneuh cok keuputusan salah, seakan-akan droeneuh neupeujiôh Jaki ngon masyarakat. Nyan lôn peugah, hanjeuet nyoe lagèe nyan. Masalah droe anggota Jaki silakan, awak kamoe hana tham, tapi bèk neupeujiôh Jaki ngon masyarakat Aceh. Karena Jaki peureulèe keu masyarakat Aceh. Nyan sagai. Ka neupeugah lôn geutoe keu Syeki, ilôn memang pendirian lôn laén lom. Teuma droeneuh meunoe mantong Syeki, meunyoe neujak barang gapeue kan, neupeugah bak Dewan Aceh. Nyoe hana jiteupeue lé Dewan Aceh, ha, habéh droeneuh bubun. Meunan Syeki. Hana peureulèe, hana peureulèe peugah bak lôn. Bila ureueng ikot gob, cuma lôn mohon bak Syeki. Ngon masyarakat Aceh, maka jih watèe gob peugah haba, arah jih bunoe teuho, hai tuan yu. Droeneuh ureueng ka rayeuk, ureueng ka na nyan pengawasan, dewasa. Cara sikit jamun ka, itu kan paling peugah tanyoe. Nyang ureueng droeneuh peugah-peugah laju. Ureueng droeneuh peugah laju, hana masalah haji. Nyang sikit peugah-peugah laju, hana masalah. Singoh tapeugah. Toh nyang cocok. Ka meunan jih. Toh nyang cocok nyoe balong. Inoe meunoe mantong. Nyan, beutôi. Ka beutôi. Ijak aju hana masalah, tapi bèk takheun-kheun. Hana takheun, ilôn keu kukheun, ilôn keu kujiôh Syeki rot masyarakat, kuyue putôh Syeki rot masyarakat. Nyan peureulèe. Mas, ka lheueh hana kuteupeue droe keu ka, hana ka, hana kapatéh ka. Bah hana kuteupeue droe. Hana kuteupeue. Hai gobnyan, nyan keuh nyan peureulèe tanyoe, nyan keuh nyan peureulèe peugah pakon masyarakat hana galak keu Syeki. Inoe laén cara pike. Inoe laén cara pikiran, hana moho. Karena hana moho. Laén cara pike inoe. Nyan keuh nyan peureulèe peugah, pakon masyarakat Aceh hana galak keu Syeki. Karena hana geumulok rot masyarakat, kiban cara galak keu Syeki. Inoe jih mulok ngon masyarakat. Bèk droeneuh tuan yu neupeujiôh Syeki ngon masyarakat. Seakan-akan droeneuh nyoe, seakan-akan Syeki nyoe keulompok, Syeki kon keulompok, Syeki peureulèe masyarakat. Nyan tujuan droeneuh peugah haba, droeneuh peujiôh Syeki rot masyarakat. Masyarakat hana galak keu Syeki, kon hana galak. Oke, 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 ka, masyarakat nyoe kon hana galak keu Syeki. Hanif, tajuk mi pilih. Laén jih tu, Mim. Tasambot lé Jamé na Teungku Hanif. Pikiran dewasa bacut. Ka apa? Lanjut, lanjut keu Teungku Hanif. Buka, Mim. Assalamualaikum, Teungku Hanif. Buka mic, Teungku Hanif. Oh, hana. Hana buka mic. Lanjut, lanjut, Presiden beri, tabi jawaban. Mangat muhara. Lanjut, Presiden. Göt. Nyan Teungku Syuah Syekh lôn pelajari hati gobnyan göt, tujuan gobnyan göt. Cuman, hai nama jih kadang-kadang kan mantong muda, ilôn kon ka tuha, mungkin cara seumiki kon leubeh kritis. Nyan wajar, meunan cit naga laôt, mungkin kan mantong muda. Tujuan nyan göt mandum. Cuman nyang lôn bri peumahaman mungkin uroe nyoe gohlom troh, gohlom troh. Gohlom troh lagèe nyang lôn maksud. Di lôn, lôn peugah sabe, kon han lôn woe. Kon han lôn dukong, kon han lôn jak keunan. Nyan na nyang teuhami nyan dobel. Ha, oke. Karena phon lôn kondisi lôn han troh lôn woe lam kondisi saat nyoe. Tapi biasa, lôn woe bah, 3 buleuen, siteungoh thon, nyan na Teungku Hanif saksi. Ha, sabe-sabe lôn jak kunjungi keunoe, lôn jak kunjungi keudeh, bak ulama nyoe, bak ulama jih, bak Covid. Awai lôn kunjungi mandum. Bak almarhum Usman Gai di Aceh. Ka lheueh lôn kunjungi. Ka beuna lôn peugah, ka lheueh lôn kunjungi. Mungkin ureueng droe na teupeue, na teupeue bahwa nyang droe keuneuk peubuet nyan ka awai lôn, ka awai lôn peubuet. Ka beuna lôn peugah. Tapi lheueh nyan lôn na jeulaih konsep jih lôn peugah. Konsep jih revolusi nyan hana kompromi deungon ureueng-ureueng nyang peukong NKRI. Hana kompromi ureueng nyang teungoh meulet-let jabatan, nyan hana kompromi. Karena ka lôn teupeue, keutika takompromi awaknyan kon revolusi nyang jalan. Teuntèe akan buy the time, meuulur-ulur watèe. Tapi, ateueh silaturahmi ureueng droeneuh hanjeuet lôn woe nyoe, karena lôn deungon keuadaan hana mampu lôn woe kali nyoe. Nyang keudua, lôn hanjeuet lôn woe, karena sinan gohlom jeulaih misi dan visi jih, nyang meunyangkot deungon cara lôn seumike, karena di sinan meusaho ureueng mandum. na ureuëng partai, na ureuëng KPA, na ureuëng macam-macam lah sinan. Keutika dilakée pandangan lôn dan peundapat lôn, keutika dilakée pandangan dan peundapat lôn, nyoe pasti akan bertentangan. Kon bertentangan watée masa nyan, bertentangan peue nyang ka lôn peugah phon dari 280 boh video nyan nyang ka simak. Maka lôn cegah bék teujadi bentrok lôn ngon ureuëng-ureuëng nyan. Maka lôn meudoa seumoga beumeuhasé buet nyan lôn peugah. Cuma ilôn hanjeuet nak peusaho lôn ureuëng-ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih. Ureuëng nyan ka dalam peukong partai, peukong NKRI, meureubot-reubot jabatan. Nyan han. Apabila lôn tamong keunan, akan dikalon oleh peungikot rakyat Aceh nyang mantong ideologi Aceh Merdeka. Oh, peue cit peugah haba Syeki? Ijih ka itamong lam KPA, ka itamong lam PA, sang ka ijok bungkôh. Lôn cegah nyan, Teungku Siwah Syek. Lôn cegah nyan, bék teujadi fitnah ateueh lôn laju-laju. Lôn jak keunoe difitnah, lôn jak keudeh difitnah. Teuntée nyang fitnah nyan ureuëng nyang ka nikmat ngon Amrul Singki. Nyan contoh nyang paleng rayeuk, nyang paleng toe lôn peugah Teungku Siwah Syek. Nyan watée demonstrasi bak rumoh geudong. Dipakat lôn, lôn hana mampu lôn jak, Teungku, keuadaan ekonomi lôn pun teungoh sangat hanco lôn peugah. Teungoh hanco. Tapi meunyoe neujak keunan beujroh-jroh, beugöt-göt lôn peugah, nyan kana presiden nyang troh. Meunyoe teunaga tanyoe 10 droe, 20 droe moto, ya awai dijeugat, teutap han troh, lôn bi peumahaman. Oh han, kamoe teutap mujak kana 20 boh moto, jeuet. Tapi beugöt-göt lôn peugah. Jadi ban ka hana troh lôn, ka peue peugah, hana troh Syeki ni tu segala macam. Nah, ijih cit ka troh Jokowi ka han troh. Nyan Syeki bacut, nyan dakoh ju Syeki, nyang hana payah tabahas masalah rumoh geudong kan. Syeki tak kali nyang kat, nyan na enteuk deungoe bugom, enteuk ka ié turun lom. Ha. Kan nyan keuh lôn bi penjelasan, lôn bi penjelasan Teungku Siwah Syek. Ha, kemudian watée lôn woe, meuseujih lôn neupeugah droe neukirém tiket lôn woe. Meunan lôn woe, beuneuteupeue meunan troh lôn keunan ban ikalon ka na Syeki lagée Teungku Burung Tujoh bunoe, Teungku Kot Moi, meunan Syeki hanjeuet, imundo mandum. Ka meunan lôn peugah, maka lôn bilah peucontohan. Di lôn hana meucéh apabila ureuëng nyan dimundo kana lôn, lôn na cit bak ureuëng nyang han timundo. Beutôi, beutôi, bacut Syeki. Lôn peureulée, budak peureulée lôn, nyoe ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka ulée-ulée nyoe, droeneuh beuneusaboh, beuna hubungan nyan, droeneuh carông cerdik Syeki kupeugah ayue, droeneuh teu'oh peugah haba, neuh teu'oh peugöt bagian pembahasan. Jadi, nyoe na droeneuh leubeh cocok lom untuk lagée niet droeneuh revolusi. Nyan nyoe na droeneuh di dalam, neuteu'oh bi pemahaman, pikiran nyang cerdas, nyan peureulée peugah Syeki. Droeneuh ureuëng cerdas Syeki, ureuëng carông peugah haba. Nyan Syeki peureulée lôn, maka jih droeneuh lagée ureuëng-ureuëng nyoe nyang memang ka ituri-turi lé masyarakat nyoe harôh neumulom, neumeuhubungi, nyan bék masalah tulak tarek nyan ka biasa Syeki, nyang penting beuna neukomunikasi ngon ureuëng nyoe. Nyan masalah. Ilôn hai Teungku Siwah Syek, Teungku Siwah Syek, ilôn mandum lôn komunikasi. Nyan, Teungku Kot Mawi awai komunikasi ngon lôn ilée sigohlom woe Aceh. Awai komunikasi ngon lôn. Awai lôn bi cara-cara bergerak, lôn bi pikeran cara-cara bergerak. Awai lôn jok nyan ide-ide nyan. Awai lôn jok pikeran-pikeran nyan. Ha, jadi kemudian bék neukira hana mandum ilôn lôn tem tamong deuh, lam rueng nyoe, lam rueng jih lôn, nyan tanda ilôn hana pantang. Cuman watée lôn yue, neuyue kan ka lôn peugah alasan. Watée neuyue lôn hai lôn woe, Teungku kiban cara ma lôn woe, hai lôn woe, ka meunan lôn peugah saboh. Teuma saboh teuk keutika pun neukirém tiket di droe neupeugah Teungku Siwah Syek, nyan deungoe. Watée lôn woe teuk berpotensi hana göt, ka leubeh göt lôn bék lôn woe lôn, penting ureuëng droe beujalan. Ka hana masalah, lôn hana lôn woe. Karena kebetulan memang kondisi nyoe peureulée takalon, seumoga singoh watée ka jeulaih misi dan visi, lôn nyang awai beusama ureuëng droeneuh. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggapi bacut. Nyoe Syeki kan sebagai penggerak. Nyoe penggerak jarak jauh. Watée tembak pasukan nyang geuyue jak ureuëng gampông ukeue. Pokoknya geudong likot nyan cakap that memang, ya, posisi, ya. Cari aman lah istilah jih. Dan dari sejarah takalon, Syeki nyoe memang awak plueng kon awak dong. Lôn peugah ubé na aju. Watée konflik nyan, deungoe apa Korea peugah, Australia plueng nyan. Ha, nyoe. Deungoe 70% peue nyang peugah, nyan bah peugah apa, man carông. Dan tanyoe harus carông cit untuk tapasoe ulèe. Nyan mantong antara. Dalam meunantu bacut Teungku Syeki. Jeuet lôn tanggapi bacut. Lanjut aju, Abang Lambak, lanjut aju. Teungku Syeki, kan ka lheueh lôn peugah sabe-sabe droeneuh. Nyang kon lôn seurang droeneuh, nyoe diskusi untuk droeneuh, Teungku Syeki meutuah. Meunyoe droeneuh biasa jih bansa Aceh kan hana nyang rot likot geujak buet. Tasabe rot keue. Kiban nan teuingat neuh Siwan Dukun di Medan, Teungku Syeki. Hayeue Siwan Dukun kareuna jih ikeue langsong. Hayeue Solo rot likot. Aneuk buah diyue jak ukeue. Hayeue Bang Wan Sabang di Batam. Kithèe lé-lé bulèe gob.